Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 1 dengan judul RPL, penerapan motor listrik sederhana pada hair dryer yang beranggotakan Mar'atu Solihah, Bunga Salafrista, Naswa Putri Zahra, Rian Ronaldo Segia. Afina Cikita Bella, Dinda Yofi. Pengertian gaya Lorentz. Gaya Lorentz adalah gaya yang timbul akibat adanya muatan listrik yang bergerak. Gaya Lorentz sendiri memiliki 3 besaran di dalamnya, yaitu medan magnet, gaya magnet, dan kecepatan. Untuk lebih mudah dalam memahami arah gaya Lorentz, maka digunakan kaidah tangan kanan. Jari telunjuk yang melambangkan medan magnet, jari tengah melambangkan gaya magnet, dan yang terakhir jari jempol melambangkan kecepatan muatan. Arah gaya Lorentz tegak lurus terhadap medan magnet dan juga tegak lurus terhadap kuat arus. Secara matematis didapat persamaan sebagai berikut. F sama dengan bil sin theta dengan F sama dengan gaya Lorentz dengan satuan Newton, B sama dengan besar medan magnet dengan satuan Tesla, I sama dengan arus dengan satuan ampere, L sama dengan panjang kawat penghantar dengan satuan meter, dan sin theta sama dengan sudut antara medan magnet dan arus. Berdasarkan persamaan gaya Lorentz di atas, medan magnet akan semakin kuat jika arah kecepatan dengan arah medan magnet semakin tegak lurus. Motor listrik bekerja sesuai dengan prinsip gaya Lorentz. Arus listrik yang berada di dalam medan magnet akan memberikan gaya jika ada kawat berarus listrik yang berada pada area medan magnet, maka kawat akan mengalami gaya magnet. Untuk kawat berarus jempol melambangkan arus, sedangkan telunjuk melambangkan medan magnet dan jari tengah sebagai gaya magnet. Kawat berarus tersebut akan mendapatkan gaya ketika berada di sekitar medan magnet. Hal inilah yang dapat dimanfaatkan sebagai motor listrik. Ketika kawat ditekuk menjadi suatu lingkaran dan di sekitarnya terdapat medan magnet dan komutator, pada sisi kumparan yang menuju komutator gaya akan ke arah ke atas. Sebaliknya, pada sisi kumparan yang menjauhi komutator, gaya akan ke arah bawah. Dikarenakan adanya dua gaya yang berlawanan arah, maka medan akan berputar. Jika putaran tersebut sudah terjadi, maka motor listrik dapat digunakan. Prinsip kerja motor listrik. 1. Arus yang mengalir melalui komutator maka akan menciptakan medan magnet. 2. Interaksi antara arus dan medan magnet menurut kaidah aturan tangan kanan menyebabkan munculnya gaya hingga kumparan berputar. 3. Saat kumparan berputar, komutator dihubungkan ke daya sumber secara berlawanan. 4. Motor-motor memiliki beberapa lingkaran pada dinamonya yang berguna untuk memberikan tenaga putaran yang lebih seragam dan medan magnetnya dihasilkan oleh susunan atau rakitan elektromagnetik yang disebut kumparan medan. 5. Jika kawat yang membawa arus dibengkokkan menjadi suatu lingkaran, maka kedua sisinya yaitu pada sudut kanan medan magnet akan mendapatkan gaya pada arah yang berlawanan. Pada sisi kiri kumparan listrik akan menjauhi komutator hingga muncul gaya ke arah bawah, sedangkan pada sisi kanan listrik akan mengalir menuju komutator hingga muncul gaya ke arah atas. Akibatnya, bagian medan akan berputar dikarenakan adanya dua gaya yang berlawanan arah. Jadi bahan-bahan yang digunakan ada tang, baterai, gunting, lakban hitam, amplas, peniti, serta magnet dan kawat. Langkah pertama yang dilakukan adalah tempelkan peniti pada masing-masing ujung baterai. Yang kedua, bentuklah kawat tembaga sehingga menjadi berbentuk lingkaran, lalu diikat agar tidak mudah terurai. Selanjutnya, amplas masing-masing ujung kawat yang mengikat pada kumparan. Lalu, masukkan ujung-ujung kawat tembaga ke dalam lubang peniti. Langkah terakhir yaitu rekatkan peniti pada masing-masing kutub baterai dan dekatkan magnet pada kabel tembaga lalu amati hasilnya. Apabila kawat tersebut berputar, maka percobaan yang dilakukan telah berhasil.
Kesimpulannya, hairdryer bekerja menggunakan prinsip gaya Lorentz pada motor listrik. Rumus yang dipakai adalah sebagai berikut. Penggunaan rumus tersebut dikarenakan besar medan magnet dipengaruhi oleh jumlah lilitan dan besar gaya Lorentz dipengaruhi oleh besar medan magnet. Semakin banyak jumlah lilitan yang ada, semakin besar pula medan magnetnya sehingga gaya Lorentz semakin meningkat dan membuat putaran pada lilitan semakin cepat. Sekian dari hasil percobaan kelompok kami. Terima kasih telah menyaksikan.